Sanqpaq Miqyaer-euq Zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Nawmaf yagaq luf-eu heu-aq, nan-anr nae saflar dzar laer kur-euq Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-anr taq-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. Guiqlanq saflar paw ghaq khavlarni gharduq hawr-eu Yeqsur Kali lafkhoer huiqlar manrlar nyani gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqgar navluf-anr jawr-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan-euq arnan-aq, 11 siq bala 6 nan mae. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq, garkawv kawv ma-aq, yawqjeq navluf aryamq baw mae laer taqtaq-euq ma. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq tserdov taq-euq Jarlif ardeuv-aq, Dawqtsov sanqbof yawhuiq 3 yawzaq 1-anr nae 8-anr keuvni mae. Heulof-aer boftaq-euq mae. Mq heusiq-eu uqmov khar pyeuf kharjav-eu jeq dawqtawvluf, yawqyamq yawqlawv bawluf-eu mae. Daefle-eu yamq baw-eu lof-aer, shir-eu aryamq khawf baw-eu mae. Toeqka-eu yamq baw-eu lof-aer, ghawrdov-eu yamq khawf baw-eu mae. Saef-eu aryamq baw-eu lof-aer, javghaq yar-eu aryamq baw-eu mae. Daepyav-eu yamq baw-eu lof-aer, tsovmuiq khof-eu yamq baw-eu mae. Noeqshaq-eu yamq baw-eu lof-aer, laqkhaq caer-eu yamq baw-eu mae. Tsawrngoer ngoer yamq baw-eu lof-aer, garnyae nyae-eu yamq baw-eu mae. Khaqlo byavdzae-eu yamq baw-awr, ghovbymr khof-eu yamq baw-eu mae. Byartawf-eu yamq baw-eu lof-aer, daeqdzae-eu yamq khawf baw-eu mae. Jeqhmq-eu yamq baw-eu lof-aer, bidzae-eu yamq khawf baw mae. Gheupyav-eu yamq baw-eu lof-aer, guftumr-eu yamq khawf baw-eu mae. Ciqcur jawryamq baw-eu lof-aer, dawqja ja-eu yamq baw-eu mae. Gaq-eu aryamq baw-eu lof-aer, byae-eu aryamq khawf baw-eu mae. Guirdeuv-eu yamq baw-eu lof-aer, tsaqler tsanrler yamq baw-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. 1960 khof dzaeq ngae, khoeryamq-anr The Birds laer myanr-eu dawqcar car-eu armur nae car-euq, Zeuv-awq, zeuv-awq, zeuv-awq laer aer-eu dawqcar tiqbymr tsawrmyanr dovlar-euq mae. Dawqcar daqgaf-eu billboard lafkhoer naqbaf tif za-awr, mirtsaq khoertav tsawrmyanr dovdui dui-eu mae. Dawqtsar lafkhoer anr-eu dawqdeuq-anr aqcawq mawf duidui ler-awr, dawqcar khoerbymr-aq, arsaq saq-eu dawqcaev maqngeur nar, bymr lan-aer Jarlif yawoer dmq-eu dawqtsov sanqbof lafkhoer anr-eu dawq taefmae. Yawqjeq navluf aryamq baw-eu mae laer dawqtsov sanqbof bof-eu ghaq aer-eu mae. Mq heusiq-eu uqmov khar pyeuf-eu jeq dawqtawv, yawqyamq yawqlawv baw mae. Khoernar, tsawrhaqzaq yapuq yamawr-eu aqyawf yamq yawf heulof-aer guika ka maeqtaq-euq mae. Daefle-eu hawr-eu shir-eu, za-eu hawr-eu smq-eu, myavbir dov-eu hawr-eu uir-eu, tsawrngoer ngoer-eu hawr-eu garnyae nyae-eu aryamq baw-eu mae. Uqyaer uqtsar-anr taf-eu aryamq parlar-eu baw-eu lof-aer, aqdui yawdaef daef-eu aryamq khawf parlar-eu baw mae. Aqdui-euq aryamq sarkaq aqmyanluf tiqgar taef-aer maqjawr tsovtaq-a. Tiqpov nar, aqdui yawdaef daef-eu lafkhoer parlar-eu jeq-anr aqdui hageuf-eu mae. Aerkhawf, tiqpov nav hageuf-eu yawshaq mae. Noeqshaq-eu jeq hawr-eu smq-ir-eu jeq pyeuf parlar ngae, hageuf-eu maqawq-a. Khoerlof-aer ghae khawf, Miqyaer maqpar lar-eu mirnae, guiqlanq huiqpaq-aer ghae mae. Pawrlawr pae Maqlaqkir-anr ghoe-awr, Ngar-aq, noeqpov noeqpar maqmr-eu Sanqpaq Miqyaer ma laer aer-eu mae. Miqyaer-aq, parlar-eu maqbaw-eu mirnae, yawdaef daef-eu lafkhoer aryamq arlawr par khawf, aqyawf-anr aqdui ghoenya-eu mae. Aqyawf aqdui naeq-aer aqmyanluf jawr-awr, Aqyawf-euq nuisar of-eu jeq aqdui-euq nuima-anr hawpir-eu baoq anr-awr, aqyawf-euq ghoer-eu gaq-eu jeq aqdui-euq saflar-anr lofpir-eu mae. Miqyaer aqdui-euq baoq huiq-eu logur mae. Tavtsov taq-euq tiqjawr-iq maqbyav-ir-a. Aqdui-anr cawba luf-eu ghaq-aq, shir-eu nar-eu irjeuq-anr ghaqler mae. Aryamq arlawr par ngae maqpar lar-eu Miqyaer aqdui-euq zifduq mae. Yuifnyir cawqdeuq-or, Miqyaer lafkhoer tiqpaeq zaq pyeuf-awr tiqmaer nmr taef ma. Tiqdaq zaq pyeuf-awr tiqgaq tafler, tiqghaq tirghaq nuigaq bifkar beular. Tsawrhaq pyeuf mirnae gaqbae-eu jeq jav taef-a. Maqtsaq-eu gar taef nawr hawtsov-awr nae daef nar, Miqyaer mirkhanq huiqlar ni maqmr nya. Miqyaer gharduq yawshaef maqpyeuf nya. Gaq-eu cawq yuifnyir deuq-or, gaqbae-eu jeq-anr taq hawr, gaqbae-eu jeq nar maeqnaeq-awr, maqlaeq-ir ghaq maqjawr, maqmuiq-eu jeq mr-eu tiqpov, yawmuiq jeq nae daefkaq-awr, aertaq-euq Miqyaer dawqkawq, ghoegaq-eu jeq nae gaq yawr, Miqyaer nuima tsaq mae. Tsawrhaq pyeuf mirnae gaqbae-eu jeq jav mir-a taq, maqtsaq-eu gar taef nawr hawtsov-awr nae daef nar, Miqyaer mirkhanq huiqlar ni maqmr nya. Miqyaer gharduq yawshaef maqpyeuf nya. Gaq-eu cawq yuifnyir deuq-or, gaqbae-eu jeq-anr taq hawr, gaqbae-eu jeq nar maeqnaeq-awr, maqlaeq-ir ghaq maqjawr, maqmuiq-eu jeq mr-eu tiqpov, yawmuiq jeq nae daefkaq-awr, aertaq-euq Miqyaer dawqkawq, ghoegaq-eu jeq nae gaq yawr, Miqyaer nuima tsaq mae. Gaq-eu cawq yuifnyir deuq-or, gaqbae-eu jeq-anr taq hawr, gaqbae-eu jeq nar maeqnaeq-awr, maqlaeq-ir ghaq maqjawr, maqmuiq-eu jeq mr-eu tiqpov, yawmuiq jeq nae daefkaq-awr, aertaq-euq Miqyaer dawqkawq, ghoegaq-eu jeq nae